Rich, da chi'n rhannu'r pwyntiau yn fanna, a chi'n teimlo bod chi'n heiddi rhywbeth o'r gêm? O, definite yn heiddi rhywbeth o'r gêm. Dwi'n meddwl bod yr overall canlyniad teg, swn i ddweud. Oedden ni'n colli o un a wedyn dod yn ôl, a wedyn mynd ar y blaen. Wrach da ni ddim bach yn disappointed i peidio mynd o yma fo'r 3 phwynt cyfa. Ond i fod yn deg y Barri, oedden nhw'n gwthio'n diwedd na, wedyn dwi'n meddwl 5 munud ôl oedden ni'n gwthio, so swn i ddweud bod y canlyniad yn un teg. Iwan gêm galad eich allan yn fyna, o'ch chi'n teimlo bod chi wedi heiddi'r pwynt? Heiddi'r pwynt, swn i feddwl. Mae Barri ma'n le anodd i ddod ac ar edrych ar y gêm, dwi'n meddwl, sa'n ni'n cymryd pwynt i'r ffordd ath i'n diwedd. Yr hanner cyntaf yn enwedig oedd o'n teimlo fel bod nhw yn chroi chi dan bwyso. Mi lwyddoch chi fynd fewn ar yr egwyl yn hafol. Pa mor bwysig oedd hynna i chi'n seicolegol? Oedd yn anferth. Fel ti'n dweud, o'n i'n teimlo bod ni wedi chwarae ar y gorau heddiw. Sa'n di gallu bod mwy dewr a chwarae mwy. Ond wedyn i gael y gol o'r amser nathon ni o'r newid y pethau oedden ni'n mynd i wneud yr rhan amser. A wedyn, oedden ni wedi gobeithio allan second half wedyn ac a go ni, ond nathon ni'n cweit cael hynna'n y mynd heddiw, sy'n hollol onest. Siarad ni drwy yr ergyd yna, oedd hi'n dipyn o ergyd? Ie, trio bod o gwmpas ymyl cwrs Cosbyr, nath i gwmpa fi, nes i trio cael contact â ni, lwcus ath i fewn yn yr gornel isa. Mae hwn yn rediad heb ennill o'n sy'n parhau i chi. Da chi'n teimlo bod y canlyniad na'n dod? Yndi, mae fama'n le anodd i ddod ac ti'n gofyn i rewyn sy'n nhw'n cymryd pwynt y fama, swn i feddwl. Da ni wedi cael dechrau da i'r tymor. Da ni dal, dwi'n meddwl, yn drydydd yn y tabl ar ôl heddiw, felly rheswm i ni fod yn panicio. Y gol gafodd Barri unioni pethau, mi oedd na rei cwynion ganddoch chi ynglyn â trosedd bosib cyn y gol? Oes, dwi fatha bod fi'n cael cwestiwn amdan trosedd bob wsos dim mynd, achos mae o weld yn mynd fel o'n i ar y funud. Dwi'n haws a cwyno wan, diolch yn mynd i newid o. So ie, well i byd y comment. Diolch, Rich. Diolch yn fawr.